Halleluiah. Khai huai a masan khatvei kinuihsan photphot ni. Halleluiah. Halleluiah. I melte zong hoih ngiat maw, tua maitaina in ah bangci hong damsak hi ngiat ahi ve. Dena i pulak lak maw, maitaina in cidamsak hi mawk ahi ve. Maigupna in bangci guhtui kangsak hi. Tua ciah maitai lo peuh guhtui kang ding hi guai. Tua maitaina in cidamsak a, maigupna in guhtui kangsak hi. A maitai zo den in Topan thupha hong pia ta hen. Tuni 2022 December kha 11 ni, hih Columbus a om Pasian phuhsa pawlpi, ZCC pawlpi kum 14 a cinna lungdam koh biakpiakna hong muaksak Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah note hih pawlpi tawh, note tawh lungdam a kokhawm dingin ah Topa in ah kei cingtak lopi mah in ah note tawh kimukhawm dingin, Pasian pahtawi dingin, ka Pasian kammal pulak dingin ah hong puak manin ah angtangin ah lungdam ngiat in. Pasian tungah lungdam ing. Tua ciangin ah pawlpi tungah lungdam ing. Halleluiah. Hih pawlpi ah hun kong zat theih nadingin ah, hih pawlpi pastor Sia Paupi in ah hong hopih in ah hong sam in ah, tua tak ciang kei zong zanvak tawh, Christmas nai tawh kituak hi napi in ah bang le bang le Sia hong pai ni ngei ci-in ah lungdam takin na sang in ah lungdam tak mah in hong pai ngei guai. Halleluiah. Halleluiah. No teng tawh kimu kha i ciang nuamsa mahmah ngei guai. Nuamsa ngiat ing. Pawlpi Topan hong tawisang kum 14 tawntung Topan hong gualzawhpih, no teng tawh kimu, Pasian phatkhawm, Pasian mai-ah lungdamna kokhawm, tua pen nuamsa in ah angtang ngiat ing. Hehpihna tawh Sia Paupi te innkuan hong dingpak dih ve uh le guai. Amau zong khutbetna tawh muang dei guai. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Topa in ah hih a phuhsa pawlpi, ZCC pawlpi a makaih ding, a kem dingin ah tuucing hoih Sia Paupi te innkuan hong piak manin ah i pawlpi hampha hang. Halleluiah. Pasian a um, Pasian a zahtak, Pasian a kihta, a lungduai, a migi, pawlpi mite a it ngiat, a tuute a it ngiat Pasian in ah sia hoih innkuante hong piak manin ah nakpi takin ah angtang in ah lungdam hang. Siapate innkuan zong Topan hong zatsak semsem in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah pawlpi sungah sia siamah teng maw, sia siamah teng hong dingsak nawn kei ning, ahi zongin ah na vekpi un ah Topan thupha hong pia in ah hong zang ngiat ta hen. Halleluiah. Pawlpi kipat a kipan tuni ciang dongah citak takah Pasian a dingah ma a pang pawlpi mi khempeuh, upa khempeuh, nupi makai khempeuh, Sunday school siamah khempeuh Topan a thakin ah hong phungvuk ta hen, hong zang ta hen, sathau hong nilh ta hen. Jesu min tawh thupha hong pia ing. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah mailamah kum tampi, kum tampi hih pawlpi a kip toto dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni tha ngah ing, nuamsa ing. Hih laitakah Nu Khawm in zong la hong sa ngiat maw taw, la hong sa ngiat, ei bang leng sa nawn lo thei ci ve. Ngap lo bangci dih a, a dam lohna a tuamtuam a om zenzen hang lawp taka Pasian min hong phat, tuni ciang dong mah Pasian phat, nuamsa ing, lungdam ing. Topan cidamna, thahatna, khansauna hong piaksak ta hen. Worship team te, music team te, lasa khempeuh maw, thugen khempeuh nuam ngiat ei guai. Zana ka cih danin tun zong khawl leng hoih ta inteh a cite sawt thei hi. I sei ve. Tua a cite sawt thei. Tun sermon kipan nai lo maw, tua sermon kipan nai lo, tua a cite sawt thei. Ahi zongin ah na lau kei unla, den ciangin ah hua lamah an in hong ngak in maw. Tun an i nek ma-in ah kha an ne phot ding hi hang ei guai. Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi Topa in ah hong tonpih in ah kum 14 tawntung hong gualzawhpih Ebenezer Pasian in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mun nih hong sim ning. A masa in ah Samuel masa lian 7 a neu 12na ah, Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh tu ciangciang Topa in eite hong huh hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh tu ciangciang Topa in eite hong huh hi, a ci hi. Halleluiah. I sim kammal Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. A nihna, Isaiah a lian 26, a neu 12na ah, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. A nuai-ah ka nung hong zui vo vai. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in nong sepsakna hang ahi hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni guai. I matut zawhna, i gualzawhna, i damna, i nopsakna, i gualzawhna khempeuh pen Topa kiang pan hong pai hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih man Topa in ah note hatna, note pilna, note siamna sakhak kei un. Lai Siangtho sungah tam veipi tak gen ahi ve. Tua ahih manin ah eite pilna, eite siamna, eite hatna hi kei, Pasian ompihna, Kha Siangtho makaihna tawh eite a matut zo, a gual zo, Topa kepna a ngah a tate hi hang. Topa in ah ma a tun zo semsem dingin ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khatvei lai-in ah hih America-te President ahi Abraham Lincoln in ah sal kizuak numei khat, sal khat lei hi, sal numei khat. Tua a lei khit teh sum tampi pia in ah tua sal numei khat lei, a lei khit tak teh a sum teng khempeuh a piak khit tak teh ama a hi ta hi ve. Tua a sal numeinu a lei khit tak teh aman tua numeinu kiangah bang ci hiam cih leh, ka tanu aw, ken tun nang hong lei khin ta hi. Tua ahih manin tuni a kipan na utna peuhpeuh ah suakta takin pai ta in, ci hi. Tua leh tua numeinu in, tua hi leh pu aw, sum tampi pia a nong lei, nong tatkhiat lam thei mah ing. Tuate suahtakna nong piak lam zong thei mah ing. Tua ahih manin kei ut bangbang a a pai thei ding, ka ut bangbang a sem thei ding ka hih leh tuni a kipanin na inn ah na sem ning, ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka gennopna pen eite aana tawh hong kisawl mana Pasian a phatte hi lo ve. Halleluiah. Aana tawh kisawl mana biakinn a paite hi lo ve. Aana tawh kikaih mana Pasian na a semte hi lo ve. Pasian in ah a Tapa Jesu tawh hong tankhia, suahtakna hong pia. Tua suahtakna hong pia Jesu tungah lungdam i hih manin Pasian na a sem hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. I lungdam mana, Pasian Tapa Jesu hong tatkhiat mana eite lungdam in, kikhawm in, Pasian min pahtawi in, pastor sem in, upa sem in, Sunday school siamah sem in, a tuamtuam sem in, biakinn ah a niam pen tansi a kipan na khempeuh, tua khempeuh i sepna pen eite hong tanpa Pasian tungah i lungdam man ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua manin ah tua i lungdamna teng khempeuh kigawm in ah pawlpi khat ah Pasian hong koih in ah Pasian na i sep toto pen Topa hong kepna tawh kum 14 anniversary a bawl thei ve. Halleluiah, halleluiah. Tuni i sep khempeuh pen aana tawh hong kisawl mana i lungdam mana Pasian a dingah a semkhia hi hang. I lungdam mana sehsuahte a piakhia hi hang. Amen. I lungdam mana sumpite a pia hi hang. I lungdam mana tuni nek le dawnte a kipiakhia ahi ve. Aana tawh kingen hi lopi, lungdamna tawh kipia ahi ve. Halleluiah. Tua man tuni lungdamna tawh i sep, i Pasian a dingah i piakkhiat khempeuh pen Pasian in a limci takin ah hong sangin Pasian lungdam mahmah in ah Pasian hong tawisang hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in ah mabante ah gualzo semsem dingin ah thupha hong pia ta hen. Exodus Paikhiatna a lian 17 a neu 8na le a neu 8 pan 14 sungah en leng, Israel mite Amalek mite tawh hong kido uh ahi ve. Amalek mite tawh hong kido takteh Israel mite na lel pianpian ta. Hong lel pianpian takteh bang hong hih hiam cih leh a makaipipa Moses in ah mual tungah hong kahto in ah, amah tawh, Aaron tawh, Hur tawh, amau teng mual tungah hong paito hi. Mual tungah tun tak ciangin ah Moses in a khut lamto in ah thu ngen in ah, a khut a lap tak ciangin ah a nuai-ah gal a sim, gal a do Joshua makaihna tawh a galdo Israel mipite in ah zo hanhan mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mosi le Pasian a kiho takteh, khut lam a Topa a pahtawi takteh, Pasian kiang thu a nget takteh, gualzawhna, a nuai panate gualzawhna ngah a, tuate a khut hong kham ta, a khut hong kham ta, hong gim ta, a khut hong kiatsuk diaidiai ciangin ah a nuai panin ah galdo galsim Joshua te in ah a gal hong lel mawk hi. Tua ciangin ah bang hih uh hiam cih leh, Moses a khut hong kham ta, hong kiasuk ta ahih tak ciangin a gei-ah Aaron le Hur hong pai in bang ci? A khut veilam tawh taklam tawh a nih un ah hong domtohsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i siate, i pastorte gim thei, tawl thei ding, a thanem hun zong om ding, haksatna thuak hun zong om ding a, tua hun tak ciangin ah pawlpite in ah, upate in ah siate len in a nuai pan thengto in ah, pahtawito in ah, kemto in ah i huh ding Topa'n hong koih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit takteh a khut a domsak khit takteh zong gim veve, a khe khim gim ta ahih ciangin damdam a hong tusuk ding hong kipan leuleu ahih ciangin, tuate Hur le Aaron ten bang hong hih ahi a, Moses a tut nading suangtum golpi khat hong koihsak in ah, tua suang tungah hong tusak, a khut hong lappih. Tua amau teng thum kithutuak tak a mual tungah hong om taktak ciangin ah, a nuai pan a gal a do Joshua le Israel galkap mipite in ah a galte zo in ah gualzawhna lianpi tua lai-ah ngah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi gualzawhna, pawlpi khantohna pen koi pan hong pai hiam cih leh kithutuahna le kipumkhatna pan hong pai hi. Halleluiah. Tuni na i sepkhop takteh, i ki-it takteh, i kithutuah takteh, Topa'n tua sungah nuamsa in ah Topa'n gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Ki-itna, kilemna sungah Kha Siangtho nuamsa ahi ve. Halleluiah. Pasian i pahtawi, lungdam taka i pahtawi, Pasian lungsim khempeuh tawh i pahtawi takteh Kha Siangtho nuamsa, Kha Siangtho na hong sem, tua takteh pawlpi sungah ki-itna, kilemna hong om in pawlpi hong khangto hi ve aw. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi tuni ciang dong hong tonpih Topa'n mailamah hong tonpih tohtoh nadingin ah i pawlpi koici nuntak ding cih zan nitak in ah zong pawlkhat gen khin a, tuni in ah zong pawlkhat gen beh lai ni. A khatna, Lai Siangtho mun khat hong sim pak ning. Efesa a lian 4, a neu 32na. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak un. Halleluiah. A thupi penpen ah khat le khat mawhna kimaisak ding hi mai ei guai. Halleluiah. Ki-en gualgual lo ding. Halleluiah. Ki-en gualgual lo ding, kinehpih lo ding. Ka neu lai ua, ka khua uah ko keel khawi e. Tua ka keel uh pen pheng phi lua. Pen an ding gamlakah at in ah singteh khong lopa khong atsak in tua a keel buk sungah keel an a pia den ka hi ve uh. Tua pen ni khat na lengkhia mawk, na taikhia, na taikhiat tak ciangah ka vengte uh huan ah na lut in ah a benang teng, a huan a anteh teng na pet mang. Tua ciangah a neinu, a innteknu heh lua i cih ciang tong khat tawh tua keel na satkhia, na hawlkhia, tua takte koi ah hong pai, ko inn ah hong pai ta, ka innka uh dong, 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 hong tuan ziahziah ta, innka hong tuan ziahziah, hong pai phei, a ni kong singten ta, hong hang phei. Ei, no bang a na keel uh cing lo ci, ka nu zong lau lua dip kul uh pai khekhe in ah. E lawm, lawm, ka keel hong lut kha maw ci, hi mah lo dia, don lo veu ci, en lo veu ci. Aw lawm, hehpihna tawh hong maisak o maw. Hoih tak na kem nung ei, ka nun thum e. Thum tak ciang mah zong a nik teng vatvat in ah, hei, tun a khatveina hi, hong maisak ning ei. Ciah kik na ngai ve. Ciah kik nung, maisak hi ta hi ve. Tua le, a zinglam khat cianga na lut leuleu, na tai leuleu, na lut leuleu cia lawmnu zong a beisa sanga heh zaw tuan ziahziah, tuan ziahziah hong pai phei in, ka nu zong lau lua in a va thum kei. Tua le amah zong bel kidiksak mahmah sam in ah, hei, tua pen a nihveina hi, hong maisak ning ei, ci ciah leuleu. Tua le khatvei mah a tawpna tua bel maw, a tawpna khatvei hong lut leuleu, a huang a va tai phei leuleu. Tua taktakte bel a keel hong man ta. Hih peuhmah bel ci hong kai phei, ka inn tual vua, ka inn sung vua hong kai in ah, tun bel maw, a khatveina hong maisak ing ei, a nihveina hong maisak ing ei, a thumveina hong maisak nawn kei ning ei. Ngaihsun sun kai ve ken ka gol cianga. Tua le tua pen ngaihsun vo. A khatna a maisak ei dia. A khatna a maisak dia. Maisak lo ei ve. A khatveina a maisak i le nihveina ci bang om lo ding. Khatveina a maisak le a mawk kik le khatveina mah hi ding ahi ve. Tua hi ciang mite eite kimaisak i cih pen maw guai, a taktak in ah a maisak hi lo in a ciamteh hi ve. Tua hi ciang mi mawhna na maisak takte, Mangte in ah forgive ci in ah, tua pen maisak ahi ve maw. A hiang tua forgive le bang kizom hiam cih leh forgot kizom ahi ve. Tua forgot cianga pen bang hi ta? Mangngilh ahi ve. Tua le maisakna i cih pen bang ci ding? Mangngilh ding hi mawk ahi ve. Ciamtehte nawn lo ding. Hua hun lai pekpek a i hehna pen tuni ciang nong kem lai. Tua pen Jesu min tawh lakhia ding. Halleluiah. Halleluiah. Tangtawnga i hehnate, Kawlgam khua i hehnate hih ciangciang pua lo ding. Na van puak sau lua. Na van puak sau lua. Khatvei sangah sangsiamah khat in ah tuihai khat hong la in ah, tuihai sungah a tui pen a lang khawng om e. Tuihai hong pai, a khut ah dawh hong tawi. Tua leh sangnaupangte in bel hih hai sungah tui bangzah om hiam ci-a a dong ding sa hi ve. A hiang siamah nun tua dan dong lo. Kha le guai, hih tuihai pen tawi leng bangtan vei i tawi zo diam ci-a dong ahi ve. Amah bel zang lo mahmah i cianga maw, a hai a tui pen zang lo mahmah i cianga sawt vei bia kitawi zo ding sa ahi ve. Tua leh khat pa kiangah nang tawi o ci, tawisak. Tawisak leh tuihai tawi, minute 1 hong hi ta, minute 2, minute 5, nai 1 hong hi ta, nai 2 hong hi ta bel gik lo mahmah ta. A gik hi lo ahi ve, hih a tui pen gik zenzen lo. A hiang a sawt takte maw, a sawt takte gik sa lo mahmah i tak cianga lel lua hi mai. Tuihai lang pen lel lua hi ta. A cihna ding thei lo, siamah lel lua hi. Si dekdek ta. Tua leh siamah nun, tua leh tua bang cih ding? Tua na gimna teng, na khut khamna teng a bei nading bang cih ding? Thei lo mawk uh. Tua leh siamah nun bang ci? Lakhia ding, a sabuai tung koih ziau ding. Haksa vet lo ahi na. Lakhia ding, sabuai tung koih ziau ding, tua leh zang ding hi ziau ahi ve. Tua hi cianga i van gik, i sunga mawhna, mi mawhsakna i puakpuak teng pen a van gikpi ahi ve. Tua pen lakhia ziau ding. Amen. Tua mawhna na lakkhiat tak ciangin ah nang pen na van hong zang hiuhiau ding ahi ve. Na lung hong nuam ding ahi ve. Tu numei pawlkhat, nupi pawlkhat bang a hehna khat om leh ngaihsunsun, ngaihsunsun, zan thapai ihmu lo. Ihmu lo. Khatvei nupi khat, nungak khat hi. Nungak khat na kap. A inn gei ka pai leh na kap mawk. A lawm, Cingno, nang a bang dia kap na hia? Khasia lua. A dial khat tawh a mit na nul kei, a khitui teng na nul kei. A bang kah zenzen nei a, na nu a si lai lo, na pa a si lai lo, a kuamah a si lai lo, a bang kah nei a ka ci. Hi lo U Mang, hong ci, hong gen ning maw ci. Tua leh hong gen ve leh ci. U Mang, ken ka ngaihsutna ci, ka lungsim sungah lawm ngai. Tua ka lawm ngaih pa pen a mel zong hoih in zong hau ci. Tua leh ka kingaih khit uh teh a nu le pate in hong deih lo, hong awi lo, hong khen. Tua tak ciang ko kitaipih. Ko kitaipih. Tua ka kitaipih uh ciangah mun khat khua khat ah om in ah, ka lawmpa na sem in, tua ciang kei naupai. Tua pen gim lua, ka lawmpa la na sem, ko genthei lua mahmah hi. Tua tak ciangah kei nau suak ta. Nau ka suak tak ciangah ka lawmpa zong nau tawh, kei tawh, hong etna tawh buai lua, gim lua, na sem in genthei mahmah. Tua leh ka nau hong cina, zato ka puak nading uh sum nei lo. Tua tak ciangah inn ah kem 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 in a tawpna tak teh maw, tua ka ta hong si. Hong si tak ciang dah lua, dah lua ka kah laitakah nang hong pai na hi ve ci. Tua pen, tua leh tua a taktak maw hi lo, ka ngaihsutna e ci. Tun numei pawlkhatte ngaihsun in ah, a mailam thu ding hong ngaihsun in a kap bang om zen hi maw. Korea ka khong en in kah kah kul se lo. Ei haksatna zong hawmtho huai lopi. Tua mi Kawl ka khong, Mang ka khong, Korea ka khong en in kah kah kul lopi. Mawtaw huai a kisai lopi teng hehpih thapai. Tua ahih manin ah ute naute, i lungsim sungah mawhna ciamteh lo ding. Mite mawhnate maisak leng ei a suakta hi ziau ve. Tua hi tak ciangin ah Mate lian 18 a neu 21 panin ah sim lehang bang kimu hiam cih leh, Peter le Topa Jesu kihona. Peter in ah Topa Jesu kiangah, Topa, mite kote tungah hong mawh leh bangzah vei maisak ding ka ua? Aman Peter in ah, Topa, sagih vei maisak ding maw? Ci se ve maw. Ei mite pen thum vei ahi ve. Ei mite pen thum vei. Khat veina maisak ding, nih veina maisak ding, a thum veina maisak lo ding hi se ahi ve. Na khat peuhpeuh hih ding leh one, two, three, khat, nih, thum tawh hi ve maw. A Lai Siangtho sungah Peter in pen sagih vei maisak ding maw ci-a a dot leh Topa Jesu in bang ci? Sagih vei maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei maisak in ci ahi ve. Halleluiah. 70 mun sagih vei cih pen tua tangtang dingin tua zah a cin dong maisak ding cihna hi lo ahi ve. A tawntungah maisak ding cihna ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah pawlpi sungah, unau sungah mi khatpeuh mawhna, na hehna, na ciaptehna om leh tuni in tua teng khempeuh suahkhia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tua tak ciangah Topa Jesu in ah gentehna khat gen ahi ve. Gentehna khat, khatvei lai in ah kumpi khat om hi ci. Tua kumpipa in ah a nasempa sum tampi tak a bapa leibat pen sam in ah sik hi ci. A sik takteh tuapa deihtaka thum in ah leilakah bok kei in ah, Topa hong mai, hong loh mah ning, tawmvei hong ngak lai in, ci-a thum kei ahih tak cianga tuate a kumpipa in zong hehpih in ah maisak hi ci. Tua amah zong ciah nuam lua. Nuam lua in ciah in ah, inn a tun tak cianga ama a sum pia 100 maw, mei dingga 100 a bapa kiangah va pai in ah deihtaka a gawlmek hi ci ahi ve. A gawlmek in, lawm, tun nong sumbat 100 a manlang tak hong pia ci. Tuate tuapa in zong thum kei, lawm, hong pia mah ning, tun nei nai keng, tawmvei ngak in ci-a a thum kei leh ut lo, ngah lo. Tua ciangah aman thungah puak hi ci, thungah khum hi ci. Tua pen kumpipa in za kik, a zak kik tak ciangah tuapa heh lua mahmah ahih manin tua leiba a maisakpa sam kik in ah amah zong a sum a loh zawh mateng thunginn sungah khum hi ci. Tua mah bangin ah Mate lian 18 a neu 35 en suk lecin, nang Pasian in ah i mawhnate hong maisak ahi ve maw? Tua mah bangin no zong na u na naute uh a mawhnate uh maisak un ci ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Na maisak kei uh leh Pasian in thu hong khen ding hi ci ahi ve. Tua manin ah mawhna maisak pen a taktak a haksa lo hi ei guai. 2000 kim pawl maw? 2000 kim pawl in ah India gam, Orissa State ah Australia pana missionary innkuan pata thum mission sem a Orissa a om ahi ve. Tua le tua lai-ah Orissa a omte amau Hindu hi in ah, Kalate hi in ah. Tua Kalate amau biakna a khauh mahmah pawlte in ah tua Australia innkuan pata thum pen amau inn sap lo, inn kawm loin mawtaw khat nei ziau. Tua a mawtaw sungah zan ciangah a giak uh ahi ve. An zong ne, tuate zan ciang a mawtaw sungah giak. Tua pen zan cianga migilote hong pai in ah tua mawtaw pen a pua pana tawhkalh. Tua khit takte datsi a kimkot ah vekpi a buak. Tua khit takte mei tawh hal. Haltum hiau. Haltum. Kangtum. Tua pen a halte bel kumpite in mansam in maw. Tua pen thang lua mahmah, thang lua mahmah i tak cianga Australia kumpipa in ah, a winzichok pa in ah India kumpite hopih. Hih thu tawh kisai in a manlang takin ah thu hong khensak un, ci ta. Tuate amau zong kan mengmeng in ah a hal teng man ahi ve. In ah a nung a bel tua a halte teidan sihdan kipia hi ci. Ahi zongah tua tengah lamdang ka sak mahmah pen, tua pata thum mei tawh kihal a a sih khit takteh Australia gama om a zi in ah hong delh in ah, a zi Orissa a tun tak ciangin ah ki-interview ahi ve. A ki-interview takteh aman bang ci hiam cih leh, amaute mawhna khempeuh ka maisak hi ci zen ve aw ai. Halleluiah. A pasal tawh a tate nih tawh mei-ah a hal lumte mawhna pen ka maisak hi ci mawk. Tua khit a kipan amah tua lai-ah amah Pasian nasem a hong om in lawhcing mahmah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kha le guai, tuni eite thu-um mite pawlpi sungah khat le khat i kimaisak lah ding mawhna bang om a leh? Bang om a leh? Tua zah kimaisak zawh lo zawzen dingah mi a kithatte a kihal lupte nangawn kimaisak, Pasian tate in maisak ahih leh ei Pasian tate in tua zah maisak loh ding om maw leh? Maisak zawh loh ding tua mawhna om maw leh? Halleluiah. Halleluiah. Maisak in. Halleluiah. Na thupha ding hi. Halleluiah. Tua na kepkep laiteng nang gen thei ding cin ah, tua na maisak na khahkhiat ni a kipanin ah Topan gualzawhna hong pia ding a, na ci hong dam ding a, na ihmut hong nuam ding a, na ankam hong lim ding a, na khan hong sau ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A hi ngiat hi guai. A hi ngiat. I ankam lim ding, nuamsa ding, Pasian phat ding, biakinn sung khawng lamlam mai ding hi ve aw. Khawng mithem khawng kipiapia se lo ding, nuamsa mahmah ding, Pasian phat ding, tua i leitung nuntakna sungah i nopsak pen ding hi lo maw? Tua pen hamphatna lian pen hi lo maw? Bang hanga en mi henhen? Topa Jesu nangawn in ah hong khahkhiatsa hi ven. Johan 8:36na, Tapa in note hong suahtaksak leh note suaktate taktak na hi uh ci ahi ve. Halleluiah. Pasian nangawn in hong maisaksa, hong suahtaksaksa, en bang hang henhen ding? Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam khempeuh khut beng a tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, tua mawh i maisak khit takteh i pawlpi pen hong nuam ding ahi ve. Khat le khat hong nuam ding, i biakpiakna, i kikhopnate hong nuam ding. Tua banah khat i hih lai ding bang hiam cih leh kiniamkhiat lai ding. Halleluiah. Khai hong zui pak vo. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh a lianin hong bawl ding hi. Halleluiah. I vekpi in ci khawm ni khatvei. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh a lianin hong bawl ding hi. Halleluiah. A lian i tun theih nadingin ah Topa mai-ah kiniamkhiat ding. A hun a cincian Pasian in note hong laptoh nadingin a vanglian Pasian khutnuai-ah kiniamkhiat in na om un ci ahi ve. Halleluiah. I Pasian kammal, i Lai Siangtho in ah ei Pasian tate a piangthak khinte pen kiniamkhiat ding. thu hong pia hi ve. Khat le khat kiletsak ding hi lo. Khat le khat tungah kiletsak ding hi lo. Thu kineisak ding zong hi lo. Kiniamkhiat ding. Tua kiniamkhiatna pen kineusekna hi lo. Halleluiah. Topa Jesu pen singlamteh tungah hong si ahi ve. Topa Jesu singlamteh tungah hong sih takteh mite na bang ci, "Aw Pasian Tapa," ci-in ah singlamteh tungah si lawmlawm ci ahi ve. Ahi zong amah kiniamkhiat in ah sihna tawh leitungah a gualzo pa ahi ve. Gualzo pen pa ahi ve. Sihna pan thokik in ah vantungah Pasian ziat lamah tu a, leitung vantung tu dongah a uk a, mailamah a tawntungah a uk ding aana nei kumpi ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah kiniamkhiatna tawh gualzawhna a la ahi ve. Ute naute, tuni-in ah kiniamkhiatna tawh gualzawhna la ding hi hang. Kam tungnung kituh lo ding hi hang. Kiniamkhiat suk ziau leng a gualzo kihi ziau ahi ve. Halleluiah. Ka neu lai-a khat hong gen lai ning. Ka neu lai hi nawn loin Lai Siangtho sang ka kah. Lai Siangtho sang kah in ah kei pen, aw, tu nong kimeihset ning. Kimeihset ding mangngilh ngei guai. Kei pen ka min Suan Khan Mang hi. Ka khua uh Kham khua pen Thangzang hi. Ka tenna Kawlpi hi. Tua ciangin ah 1979 kum in ah piangthak ing. Ka pianthak ma in ah ko ka innkuan un ah Laipian hi in ah, ka pa pen Laipian Laisang hi. Tua ciangin ah ka innkuan bup un ah 1986 in ah ka nu ka pate a vekpi ka innkuan un ah Laipian Laisang, Laipian panin ah nusia in ah Tapidaw ah ki-ap in ah inn phiat hi ung. Halleluiah. Tua khit takteh kei Lai Siangtho sang kah. Ka pianthak khit a kipan Sunday school sia sem in ah kum 7 sung sem in. Bangmah thei lopi, Lai Siangtho mal khat zong a thei lopi pen Sunday school sia sem. I mawk kai ve. Sia sem, la zong thei lo, guitar zong tum thei lo, Lai Siangtho zong thei lo. Ahi hangah ka hilh ding khempeuh a lesson bu om ahih ciangah a vekpi a lot ciat in tua pen naupangte hilh. Ka hilh ma ken a vekpi a ngah hi mawk. Tua hi ciah kum 7 ka hilh takte pen Lai Siangtho sungah thu khempeuh pen a thei ta kai ve. A tamzaw thei ta mawk kai ve. Lai Siangtho sang ka kah tek, Lai Siangtho thu pen ka khanluatna om lo. Ka kah ma pekah a vekpi a sim khin hi ta. Maw, a sinsin khin, a lot ngah phial hi ta. Tua leh, 86 takte Lai Siangtho sang kah, tua pana Pasian na a semto suak. Ka zi pen Niangpi hi in ah, hiah siapate sianute in thei, Khupnote in zong thei inteh. Aw, hua nung in ah Bowling Green ah zong kimu ni ei mete guai. A mukha zong om ding maw. In ah ta li nei ung maw, ta li nei ung. Cih tua hong pulak nuam ing. Kei pen Maryland ah, Baltimore ah, ZCCC, ko bel Nova sang, C khat tamzaw zong U zaw. Ko nung deuh a, nung kha October kha a, kum 15 cin anniversary na bawl kai ve ua. En, ko zong khuai a puan na silh uh ngei guai. In ah, tua pana tun ei ki innkuan khat ta hi ve maw. Ei pen innkuan khat, ZCA ki innkuan khat ta. Mai ah, mai kumte zong a kimumu dingte hi ve. Ei pen innkuan khat hi in, midang zong hi nawn lo. In ah, tua Laipian pana ka pianthak takteh, ka nu, ka pa, ka pa ngiat pen Laisang hi mawk ahih ciang heh lua mahmah in ah inn pana hong hawlkhiat ahi ve. Inn pana hong hawlkhiat in ah, tua inn pana hong hawlkhiat takteh kei zong taikhia. Tuate hong kisam kik in ah, ka pa kudai in hong sap kei leh hong ciah kei ning ka cih vial leh, ka pan ni bangzah hiam khatteh hong sam kik in, ka tapa aw, na ut bangbang in ah kikhawm ta aw, Pasian na zong sem thei ci ei, hong ci. 1986 kum tak ciangin ah, ka tapa aw, tua kipanin ah na nung nang ut utna hong zui ta nung ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kum 7 sung khitui naptui tawh thu ngenngen, thu ngenngen, Pasian nasem tampi tak inn ah samsam in ah Pasian thu gen saksak, a tawpna takteh hong piangthak in ah, hong kikhel in ah, hong kituiphum ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua panin ah ken Pasian na semto ci ni. Tun ka gen nop hong gen ta ning ei. Pasian na sem ding a Lai Siangtho sang kah in ah, sang kum 2 man ta. Tua lai-a pen, tua lai-a pen, tua lai-a pen Pasian thu khawng gengen ta, ken ka kum 20 ka phak a, gospel khawng pai in te a khawng a haw ta ka hi ve maw. Kum 21, 22 khawng a crusade khawng a bawl ta. Tua leh, tua Lai Siangtho sang kum 2 ka man ciang a pen, kei pen, ki Lai Siangtho sang kahsak lua hi ta. Kahsak lua hi ta, sang khak cia ciah, ka ciah leh ko ka nu ka pate pen ko Leipi Tuiphum pawlpi ah ki-ap e. Leipi Tuiphum pawlpi ah ki-ap in, Leipi Tuiphum pawlpi ah ka ciah leh misi khat na um. Misi khat na um ahih ciang kei zong lawp lua hi ta, sigal ding a va pai kheukheu, Lai Siangtho bu khat tawi kheukheu. Kithawi setset. A sia dan khat hi mawk ta ahih ciang a maw, Lai Siangtho sang kah ta ahih ciang, ei pen mi nong ci ta kei leh sia ki-ut ta e. Na telsiam un a. Ken tel lua e. Ken tel lua e na ci ve ua maw. Tua leh, nitak ka pai, sigal ka pai leh, inn sung kuamah na tung nai lo. Mi na tung nai lo tak ciang a mai-ah tutphah nga na kigual e. Tutphah nga na kigual ahih ciang kei zong pai tengteng sia ding hi sam ka hih teh ci-in a mai-ah a nawl khat ah tutphah tungah va tu linlen. Lai Siangtho bang sim zazen. Tua leh mi hong tungtung, mi hong tungtung in a hong dim ta. Hong dim tak ciang hun kipan ding hi ta. Hun kipat ding tak ciang a, inn lamah i pawlpite ngeina pen, hun zang ding, hun uk ding, thungen ding teng pen hong kigual detdet in a hong lut ahi na. Hong kigual detdet, inn pua pan a hong lut detdet ahih tak ciang hong kigual detdet in a, a tua mi chairman ding khat, kipatna thungen ding khat, a huam thungen ding khat, sermon ding khat, tawpna thungen ding khat, nga. Tutphah pen nga. Tua ciang kei val ta. Hong lut phei, a banban ah hong pai, hong pai ta, a nawl hong tung ta. Tua a chairman ding pan hong huau phei. Lawm, na awn ve, hong ci. Nak nop loh. Mai-ah mi a dim zihziah hi ve. Mi a tut zihziah mai-ah lawm na awn ve ci-a tutphah tung pan a hong kikaihkhiat pen nop vet lo ahi ve. Nop vet lo. Ka nuai vang leh a lut lian ding. Ka ciah ding la ki-awi sam lo ka hih ciah tutphah la na awng pak lo ahih ciah tai khia khiankhian in a, lu kui kheuhkheuh in a kipaikhia hi ve. Nak maizum lua. Tua pen kiphasak kha mawk ka hi ve maw Topa. Kei tut nading hi lo ahi ve Topa, ci-in a Pasian tung ki-ap ka hi ve. Halleluiah. Khat veivei ciang ei tutna lopi ding khawng kitu nuam thei e. Mihing hih ciang a maw, ki-ut ahi ve, ki-ut ahi ve. Tua leh, tua pen pil lian, pil lua. A zing ciang a, a zing ciang a, amah si kivui nai lo ahih ciang maw. Ni thum kikoih hi mawk ahih ciang, a zing ciang zan hah nitak ding hi mawk ahih ciang, kei zong va pai leuleu. Kithawi sitset mah pai, tua nitak pen pil lua hi ta. A mai peuhmah ka mit zong tawh en ngam lo. A tutphah peuhmah mudah hi ta. So, a mai-ah seti khongte pen en ngam ngiat lo in a pai khekhen a, a nawl khat a dong ah va tu khinkhian ka hi ve. Ka Lai Siangtho bu zong sel khinkhian ta ing e. Zong sim ngam nawn keng. Tua leh, tua tu khinkhian. Tua mi hong lutlut, hong dimdim ta. Tua leh a zan nitak dan mah, hun zang ding teng, hun uk dingte hong pai in a, hong kigual detdet in a, hong lut e. Hong lut in a, hong tu. Hong tut leh, a tua nitak pen, a hun zang ding leh, a thungen ding leh, a vekpi a mi li bek hong pha e. Mi li bek hong pha tak ciang, a mai a zan nitak a ka tutna tektek pen awng lian. Awng lian ahih tak ciang a tua zan nitak tektek mah hong ci khia pan, lawm na pai khia ve hong ci pan, hong en giaugiau. Hong en giaugiau. Koi ah om ai ta maw ci, kei hong zong hi ngel ding. Hong en giaugiau in a, hong en giaugiau in, hong mu lian a kawm a, hong pai phei, mi lak kan phei in hong pai phei. Tua ni te bel lawm hong ci nawn lo, Sia Mang. Sia Mang hong pai ve, tutphah tungah hong tu ve. Hong kai, hong kai, phamawh kei ut keng. A dang na tusak le ci ta leng, a na hong kai ahih ciang kei zong pai kheuhkheuh ta ka hi ve. Halleluiah. Tua lai-ah a tutphah pen a hoih lua zong ahih loh hang, tua a nuai pana hong kikaih to a, tua tungah hong kitutsak pen nuam ngiat hi ve aw. Tua ahih manin ah, na kiniamkhiat himhim leng, Topa kiniamkhiat leng, Topa in hong lapsang takte pen nuam lua hi mai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin kiphatsakna pen lauhuai, kiniamkhiatna pen a sawt lo inah Topa in hong lamsang ding hi ta hi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua ka neu lai mah khat vei ka nu inah, Suanmang, mi inah an ne pahpah ken maw? Mi inah an ne khat pian kai ta maw? Tua leh khatvei ka lawmte inah hawh. Ka hawh leh a nu inah, Suanmang, an hong ne ve, ci ahih ciangah kei zong tua ka lawmpa kiangah, amah a tapa pen ka lawm ahih ciang, ka lawmpa kiangah, Lawm, tu inah na inn ah kong hawh tak ciang, na inn ah kong hawh tak ciang, na nu'n an ne ve hong cih leh ken duh nai keng hong ci ning. Tua tak ciangin ah nang hong pai inla ka khut pan a na inah hong kai in, ci e kei ve. Kei a ut lo hong kineih ning in nang hong kai tantan in, ci e. Tua leh a nu inah, Suanmang, an hong ne ve, an hong ne ve. Tua tak ciangah kei zong an nek ma tui zong kidawn ahih ciang. Dente an nek khitte khatvei dawn lai ding. Inah, Suanmang, an hong ne ve, duh nai keng, ci lian ken tua. Tua leh a tapa hong pai lian, lawm hong pai, an hong ne uh ci. Kei zong ka khut pan a, phamawh kei e, phamawh kei e. Hong kai kawmkawm zui lengleng inah va ne phei. A niam pana kikaih maw? A niam pana kilapsang, mite hong lapsang nangawn nuamsa i hih leh, Pasian in hong lamsang leh bangzah ta nuamsa lai ding. Halleluiah, halleluiah. Topa kammal sungah bang ci? Topa na laptohte kuamah neng-ngiap zo kei ci ahi ve. Topa maipha ngahte kuamah dal zo kei ci ahi ve. Tua man Topa maipha ngah, Topa lapsangte i hih theih nadingin ah Pasian mai-ah i kiniamkhiat kul hi. Halleluiah. Khut beng na tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Daniel a lian 4 sungah, Daniel a lian 4 a neu 29 pan 32na sung en leng, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa, Nebuchadnezzar kumpipa in ah a huang sung, Babylon huang sung teng, a pa khuante, a kumpi huangte a et takteh hoih sa lua mahmah ahih tak ciangin ah, a lungsim sungah bang hong ngaihsun hiam cih leh, aw, hih ka pa khuante, hih ka kumpi huangte, kei hatna, kei pilna tawh ka lamsa ahi ve maw, ci hong ngaihsun kha ahi ve. Tua a ngaihsut bekbek pen Pasian in thei ahih tak ciangin ah, tua ni a kipanin ah Nebuchadnezzar pen kumpiza panin ah bawng danin ah lopa nei in kum 7 sung koih zen hi vaw. A dahhuai a guai, a dahhuai a, lopa nei khawng a koih thei Pasian in. Tua pen a kam tawh paukhia zong hi lo, a gilo kei zong hi lo, a ngaihsutna bekbek ahi ve. A ngaihsutna bekbek. Tua manin Lucifer zong a ngaihsutna Pasian dem nuam ta, a lungsim sungah Pasian haza, tua hangah vantung pan leitungah huih lakah a kikhia ahi ve. Tua hi ciah kiphatsakna pen lauhuai lua mahmah, i dinmun pen mun a sang mun panin ah a niam leilak dong hong tunsuk thei pen kiphatsakna hi. Tua man tuni-in kiphatsak kei ni, ute naute. Halleluiah, halleluiah. I kampaute khumsak ni. I kampaute mite zak thei dingin pau ni. Mite khasiatna dingin pau kei ni. Halleluiah, halleluiah. Lai khat peuhpeuh pawlpi vaiba sung khawngah lai mawk at ziauziau lo ding e. A ken no pawlpi kong cih nai lo. A thu a ka genna maw, lungkim lohna khat peuhpeuh khawng khah ziauziau lo ding e. Facebook khawng lai ut bangbang at pahpah lo ding e. I nuntakna, i kampau, i lai-atte tungtawnin ah kiniamkhiatna pen Topa'n deih a, tua tungtawn Topa'n hong lamsang ding hi ve aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a kiniamkhiatte Topa'n ah lamsang hi. Khatvei lai-in ah a kiphasak mahmah kumpipa khat om ahi ve. Kumpipa khat om in ah kiphasak mahmah. Tua leh a ci hong na. A ci a nat tak ciangin amah zong dam nuam sam, zato tuamtuam, siavuan tuamtuam tawh kilak kawikawi in ah dam thei mahmah lo ahih ciangin pastor khat hong sam. A pastor pa hong sam in ah a pastor pa in ah a inn ah hong tung ta. Hong tun tak ciang, kumpipa, i thunget ma in ah vokbuk ah pai ni in ah vokbuk ah khukdin ni, thu ngen ni ci se. Tua leh lawmpa pen heh lua ta, tangtel sihtan bang ta. Kei kumpi khat, ai na, kei kumpi khat bang hang a vokbuk ah pai ding in ah khukdin lai zang ding, ut lo ci ahih ciang a pastor pa zong thu ngetsak nawn lo ciah. Ciah kik ciang amah la dam tuan lo ahih tak ciang a khatvei sam leuleu. Sam kik leuleu. Pastor pa hong tun tak ciang a ci leuleu, kumpipa, ekbuk ah, ei lo, sorry, vokbuk ah pai ni in ah, khukdin ni in ah, Pasian mai ah kun ni in, tuate thu ngetsak ding ci leh ut nai tuan lo. Tua leh aman ngaihsun, amah zong ciah kik, thu ngetsak lo, ciah kik. A thumveina hong sam ta. A thumveina hong sap takteh bang ci? Kumpipa in ah tua pastor pa hong sap kik takteh, pastor pa zong hong pai. A inn a tun phet takteh lawmpa pen a beisa natnate khempeuh pen a lungsim a kitamzan lua ta, a kisik lua ta, a kiphatsakna teng pen a kisik lua ta, a na tui suak gawp ta ahih tak ciang a, pastor pa hong tun takteh kumpipa in bang ci hiam cih leh, siapa aw, vokbuk i pai dia, ci masa hi ci ahi ve. Vokbuk i pai dia cih takteh pastor pa in, kumpipa, kul nawn kei. Halleluiah. Halleluiah. A vokbuk tektek pai a kul hi kei in ah lungsim kiniamkhiatna a deih Topa hi ve aw. Halleluiah, halleluiah. Pasian in i lungsim hong tel lua. Pasian in i lungsim hong thei lua. Samuel sungah bang ci? Kei a puatham enpa ka hi kei a, lungsim tawng a enpa ka hi ci ahi ve. Pasian pen lungsim tawng a enpa. Tuni i kiphatsakna khempeuh lakhia ding, tuisuaksak ding, kiniamkhiat peuh leng tua kiniamkhiatna sungah damna om ahi ve. Halleluiah. Tua kiniamkhiatna sungah gualzawhna om ahi ve. Tua kiniamkhiatna sungah mavanna om ahi ve. Khatvei Abraham Lincoln le a lawmte khat uliante, amah kumpi ahi ve maw, president a sep lai, platform tungah lam hong sia uh, lam hong pai. Tua leh a mai pan a mi khat pen nawh pai lo mahmah, hong pai satsat khat om hi ci ahi ve. Pasal khat hong pai satsat in ah, a mai zong en mel loin kun kawmsa deihta nawhta hong pai. Tua leh hong kinai mahmah ta. Hong kinai mahmah takteh tua pa mai le Abraham Lincoln mai pen kitang lian ahih tak ciang a kitaih kha ding hi ta. Tua ciang a Abraham Lincoln pen platform tung pan a nuai-ah tuaksuk hi. Tuate hua pa paisuak. A paisuak khit takteh a lawmpa in ah, kumpipa aw, president pa aw, bang hang a nuai-ah tuak na hiam? Nang kumpi hi ve cin, nang president hi ve cin, amah a tuak ding hi lo hiam? A cih leh Abraham Lincoln in bang ci? Tuak kei leng kitaih ding hi ven. A tuak takteh kitaih nawn lo. Hi ziau ei, piatana om lo hi ziau. Piatana om lo, buaina om lo, bangmah buaina om lo. Tua hi pen a kisap leh tuak ziau ni, a kisap leh awn ziau ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Do sawm se lo ding e, nial kik sawm se lo ding e, thuk sawm se lo ding e. Awn ziau lehang i ma hong vang ding hi ziau ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tuni tuate kisin nei guai. Halleluiah. Awn ziau ding, dawng kik se lo ding, thuk kik se lo ding. Kiniamkhiatna, Topa deih pen kiniamkhiatna. Tua kiniamkhiatna tungah gualzawhna a om hi, cih phawk ni. Tua ahih manin ah James a lian 4 a neu 10 den a i sim, i ot ziahziah bang, Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh a lianin hong bawl ding. Den a i gente khempeuh a kipanna panin ngaihsun kikkik lehang, Topa in eite suahtakna hong pia, hong gumkhia hi a, tua Pasian tate khempeuh kipawlkhawm in ah i lungdamna tawh na semkhawm a, Pasian i biakkhop takteh, kithutuak takin ah Topa na i sep takteh, kum 14 hong tangtunpih Topa hi. Tuate zomto suak in ah, a nasia zaw in Topa mai-ah mawh kimaisakna, kiniamkhiatnate tawh kalsuan toto lehang, kum bangzah ciang hiam, kum tampi tak Topa in ah i vekpi in ah hong phungvuh in ah thupha hong pia ding hi. I innkuan sungah, nupa sungah kiniamkhiat ni. Halleluiah. Nupa kitawngtawng i cih pen i kiniamkhiat loh man, khat le khat tungnun i kituk man, khat le khat i kizawh nop man ahi ve. Tua pen khat awn ziau ding, khat in dawng nawn lo ziau ding hi lehang a maimai, a maimai thei ahi ve. A den ciang pi lele lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Nupa kitawng lo cih bang zong om lo. Maw taw, ahi zonga tua kimaisakna le kiniamkhiatnate tawh kalsuan to leng i nupa i innsung hong nuam dinga, i innsung hong nuam leh innkuan kimin hong nop nak leh i pawlpi pen a nuamsa ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Innkuan sung nop lohte kimaitai zo nawn lo. Kimite kimaitai zo nawn lo, kihopih thei nawn lo. Innkuan sungah nupa khong i kitot a i kisel takteh i tate in om nading thei lo, ki-en gialgial, tate mai bing mahmah. Tua ahih manin ah i tate mai-ah i kitottot takteh, aw, nute pate a kitawngtawng thei mah ahi ve maw ci amau sungah en a guangguang i hih manin i kampau, i mukpaute i tate mai-ah innkuan sungah khumsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Mawh kimaisakna le kiniamkhiatnate tawh kalsuan lehang i innkuan sung hong nuam dinga, i innkuan sung hong nop takteh i pawlpi hong nuam dinga, i pawlpi hong nop takteh Kha Siangtho in suak taktakin na hong sem dinga, mi piangthak hong kibehlap dinga, pawlpi member hong kibehlap dinga, i pawlpi hong lianto tektek dinga, Pasian nasem tampitak hong piangkhia dinga, mission nasiatakin a kisem zo ding hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah eite Moses a nuai-a tengin ah a laptoh bangin i siampite, i pastorte, i siate pahtawi siamin i vekpi-in ah kithutuak tengin ah ma pangkhawm ni. Topa in hong gualzawhpih ngiat ta hen. Lungdam ei guai. I vekpi-in ah dingto ni-in ah worship team teng kahto.